Di depan saya ada buah yang dinamakan jeruk nipis. Nah, sebetulnya selain jeruk nipis, ada lagi rempah ataupun empon-empon yang dinamakan jahe yang memiliki fungsi atau manfaat mirip dengan jeruk nipis, yaitu sama-sama membantu meredakan batuk, baik batuk berdahak maupun batuk kering. Nah, dalam jeruk nipis ini kaya akan vitamin C dan juga zat-zat antioksidan, serta ada kandungan minyak esensial yang semuanya itu akan membantu mengeluarkan dahak serta menekan respon batuk yang berlebihan, sehingga jeruk nipis ini bersifat antitusif atau menekan respon refleks batuk, juga bersifat ekspektoran, artinya membantu pengeluaran dahak, serta ada sifat juga sebagai mukolitik, yaitu sebagai pemecah dahak yang kental.